The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha mu dziko la democracy makamaka pa nyengo iyi ya kampeni pamene atsogoleri a zipani atanganidwa kuthamanga malo osiyanasiyana kuti mwina apeze mavoti pamene wina chiseko cha mupana ndipo wayamba kumasintha mayina amalo osiyanasiyana ndi cholinga kuti anthu ena amuone ngati iyeyo ali ndi welfare ya anthu kumafunsa kuti kodi Chileka airport iyi ku zaka 6 zonsezi simayisintha zina bwanji lero mukuyisintha zina bwanji chachitika ndi chani nanga interchange ayi bwanji 6 years yonseyi simayisintha zina kuti ikhale Peter Mutharika interchange nanga msewu wa bypassiwu simaupasa zina bwanji kuti ukhale Joyce Banda zaka 6 zonsezi umangoziwiratu kuti chiseko chamupana ndipo anthu ambiri ndi okwiya kwambiri ndi kusintha kwa mayina amene wachifukwa zikufutanso history mayina ena anasinthidwa mbuyomu kuchokera ku Unima kuchokera ku Polytechnic ati kumamva kuti ati kumene kwati ndi kuhesi kapena kumubasi kuluwana mayina osaziwika bwino ziko lofuta history yake limakhala ziko lokufa kwambiri choncho inu Amalawi ndikuthokozeni amene munalankhulapo pa nkhani imeneyi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera chiseko chawapana ndipo iyi ndi political gimmick chabe cholinga kuti ati anthu akamakhala aziona ngati amamukonda Bakiri Muluzi amamukonda Peter Mutharika amamukonda Joyce Banda but it is too late for mamu zakukanikani mmalo monena kuti mukananena kuti ine ngati president ndasisa mitengo ya chimanga ine ngati president ndasisa mitengo ya fetereza ine ngati president ndasisa zakudya zimene zikudulazi kapena ndasisa simenti lero mukalimbana ndizazi ati kumatchula mayina kuyisintha Chileka kuti ikhale Bakiri Muluzi airport kusintha bypass road umene anamanga Joyce Banda within a shortest period ati uzitchuka kuti ati Joyce Banda komanso interchange kudoko mukuthamangira kapena kubisalira kuti misewu yena izatchulidwe zina lanu zakuvutani achimwene ndipo makape kwambiri ni ma advisors chifukwa akanakhala kuti president Chakwera ali ni ma advisors yabwino akanamuza kuti imeneyo sigwiratu anthu atiseka lero tili ni nkhani zikulu zimene ndikufuna ndiulule zimene zikuchitika ku MRA MCP ndi president wawo president Chakwera komanso kuvumbulusa mchitidwe wovunda omwe uli pa airport mwathu kuno ku Malawi komanso ndikufuna ndimpase malangizo ja amachedwa Michael Usi malangizo aulere kunena kuti galu wina aliyense okuwa ukamamuyimira kuti uzimuopa kumamuyang'ana umachedwa ndi ulendo wako koma ndiyambire kwambiri popereka ripoti la kukasasire choyamba tikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa cha zovala chithandizo chimene munakapereka kupereka kukasasire ndikunena kuti chithandizo chimene chichi chafika ndipo anthu ali okondwera kwambiri komano nakufuna ningonena nkhani ya chisoni kunena kuti anthu akukasasire akuzunzika koopsa ndipo kuli njala ya zaoneni kuwaona ana akulira azigogo atangokhala anthu okalamba azibambo atangokhala opanda chakudya mmene timakafika kukasasire tinapeza kuli thumba limodzi la ufa ndi lina la hafu limenenso ankanena kuti limeneli olophalala silingakwane nafuna muziwe inu a MCP mumuuze president wanu kunena kuti anthu akukasasire aja munamuuza inu komanda wanu kuti akathamangise akuzunzika kwambiri ndipo ena akudwala pamalo pamene pa ndipo ena akumwalira kodi chisoni mulibe chisoni kuti muwathandize anthu akukasasire mizimu ya anthu imeneyi izakukwerani posachedwa pompano
Kani yachiwiri imene ndikufuna ndichite ripoti ndi ya njala imene yafika pa zaoneni m'Malawi muno. M'Malawi muno muli njala yoopsa. Mukapita ku Fatima uku kunsanje kuli njala yoopsa. Ndipo lero likulibe zokuti ati uyu amakhala mtawuni, kuti ati uyu ndi wa Machinjiri, uyu ndi wa ku Chirobwe, uyu ndi wa ku Chiromoni, uyu ndi wa ku Bangwe, uyu kapena ndi wa ku Mzuzu, kunjenga watuwa. Ayi, kwa kuchimaliro, ayi, zimenezo zidatha, kapena kuti awa ndi akuzomba, ayi, zimenezo zidatha, kuli njala yoopsa. Even in town mu anthu akukhalira kudya chinangwa, kugonera chinangwa. Ndipo ngati munthu siku limeneyo wadalisidwa, ndiye kuti kwawo kwakudyera soya pieces, kuli njala yoopsa. Andi makamaka ana asukulu amma university akuzunzika koopsa. Soka ilo tili ndi zipani zimene zikupanga kampeni, koma olo chimozi sininachimve chikunenapo kunena kuti ife tizakatenga boma ana asukulu tizalola kuti azidya pa sukulu pompo. And awirire serious kuti mwana akapite ku university ndi akatuluka mklasi azikaphika yekha amene mwana ameneyo aphunzira. And yet ena nomaphunzira ku polytechnic kumajaza ulere, kujeni ku Chasa College kumajaza ulere, ku Mzuzu University kumajaza ulere nthawi imeneyo tu yakamuzu ndi Bakiri Muluzi ndi ma president yenawa. Koma iniyo kuchosa ndithu zakudya anawo akuvutika kopsa. That is why lero le mukapita ma university mupeza kuti ana ambiri akupanga uhule, ana ambiri akupanga maganyo chifukwa chokuti akufuna kuti mwina apeze chakudya cha lero. And how do you promote education in that way? Nkhani yachiwiri kapena yachitatu nafuna kuti ndikutengereni ya Malawi kunkhani zikulu kumene zachitika somano zikuchitika kuja kumachedwa ku MRA under MCP komanso Chakwera amene anatumiza anthu chaka chatha kupita ku Rwanda. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti MRA kuzera kwa Chakwera anatumiza ma officials kupita ku Rwanda kukaphunzira njira zobera kuti aziyabera ma shop owners, anthu a business. Kutero kuchija mmapanga enu machini a MRA machidwa kuti VAT machini jija. Chimene chija chikuchosedwa posa chedwa pompano ati aliyense agule computer 800,000 computer. Ngakhale so machini yoyamba anachita kukakamiza anthu kugula ndi ndalama zawo. Zaka 10 sizinathepo, lero akubweresa machini ena amene munthu wa shop kaya ndi aying'ono kaya ndi ayikulu uzigula machini 800,000 amene imachedwa computer sopano. Andi zimene ziziphesa business muno Malawi komanso zisausisa anthu ambiri amene ndiogula. Nthawi yokuti sowano anthu a business apangire ndalama aboma yakwana, komanso nthawi yokuti Malawi azunzike monga amene analembera m'Baibulo kunena kuti ati azakondwe ndi awo opanga business, ati azalire ndi anthu ogula. Nthawi ija sopano yakwana kuzera mboma limene lila Chakwera kufuna kuchita force anthu a business kuti agule ma computer. Kodi mukakhala maofesi musimmakambirana, simmauzana kunena kuti izi zikhoza kuphinja Malawi? Kodi munthu 800,000 angakaitenge kuti munthu business yake mwina ndi capital yake ndi ya 2 million. 800,000 angakaitenge kuti akuti china chilichonse chimene chili mu shopu chizikhala mu computer, kaya ndi singano kaya ndi batani. Ngati mu shopu mo chinthu chilimo koma mu computer mulibe, ati azipita kumakatenga zimenezi komanso ndikupereka fine ndikuyisekaso shopuyo. Kutero zimenezi ndi zimene apangana awa chiseko chawa panawa kuti azunze a Malawi. Nkhani ina yomvetsa chisoni imene tikufuna tiulule pano ndi mchitidwe onyasa umene ukuchitika ma airport makamaka ku VIP kumene amwenye komanso ma Chinese akumabwera ndi katundu wochuluka kwambiri ndikumazera naye ku VIP kuja osalipira msonkho wina uliwonse. Andi ma airport mundiye mwasanduka chiwewe, anthu akumachita kumathamangira ma customers kapena alendo osiyana-siyana kumapitira ngakhale ku toilet kunena kuti tipaseni ndalama.
kuli kukasha ma airport makamaka kuli Lilongwe airport, Kamuzu International Airport, kumene anthu ogwira ntchito kumene koko asanduka ali ndi chiwewe sopano angopempha kumapempha anthu okwera ndege, akangosika muja ndiye kuti amuona ndi katundu wace nthawi yomwe akumuza kuti simulipira tikakumane ku toilet mundipase ndalama. Izi ndi zinthu zomvetsa chisoni makamaka panopa muboma limene lili kwachuluka anthu umphawi ndipo anthu akhala ndi chiwewe chopempha kumapempha ndi alendo, azungu ndi azungu kumawapempha. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Andi izizi zikuoneka kuti zikufunikira kuti inu ma authorities mutengepo gawo kunena kuti anthu anu amene mumasiya ma airport mu akupempha kwambiri. Komanso mchitidwe wokuba chitidwe wakatangale amene katundu amwenye komanso ma Chinese akumulowesa kwambiri, zosatira zake amene akuzunzika ndi Amalawi amene alibe china chilichonse. Nkhani yachitatu imene ndikufuna ndilankhule mamawa uno ndi malangizo amene ndikufuna ndimpase Michael Owusi amene wakondedwa ndi ziko kwambiri, amene akulankhula chilungamo kunena kuti che Michael Owusi ndima umadana ndikuunika. Nkhani yanu imene mukukamba inu yokuti Malawi muno boma lino likuba anthu ambiri akwiya nayo chifukwa ndekuti mwasupula pamutu pawo, mwasupula bala lawo. Anthu akuno ku Malawi ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Pamene munthu ukuyima pa chilungamo ndi pamene amakupezera zifukwa, motero kuti Michael Owusi ngati mukufuna kuti mupindule nayo nkhani imene iyi musayang'ane mbuyo, chifukwa mukayang'ana mbuyo muchedwa. Si galu wina aliyense okuwa amene mungamamuope mukamayima kumachifukwa kuti galu akukuwa ulendo wanu simukafika. Ndamva chisoni kwambiri kuona video ina yochokera kwa Jeremiah Mwaungulu amene amatchedwa kuti Chisi. Lero li achisi ndithu afika size yokuti akamuukire Michael Owusi kunena kuti amaaba kuadira chifukwa nkhani yake ati chifukwa choti Michael Owusiyo akuulula zakatangale wa mboma. Kumafusa kuti achisi mwaganiza bwanji musatenge tu character yanu yapati kuferanji ndi anthu ayione kuti popeza mmakhala opepera ndiye ndi inunso opepera. Andifunso ndionena kuti kodi ino achisi ngati Michael Owusi ali munthu wokuba amene amaaba kuadira nthawi yonse bwanji si maulula popeza nzanu iyi akuulula pano pa zimene waona iye mboma. Inu nthawi yonse munali kuti kodi mmene mwapangira muja anthu atanena kuti iniyo mwalandira ndalama ku MCP pakana kupita ku MBC kumene kuli chisiru china chake chimene chooneka ngati ndi director koma ali kape amene ali ngati campaign director wa MCP amene cholinga chache sikugwira ntchito iya ine professional mana koma kupangira campaign MCP ndikukajambulisa kumene kujako. Anthu akanena kuti iniyo ndi opepera anthu alakwa kamena kuti chechi achisi mwalandira ndalama anthu alakwa. Komanso tu nthawi imene Michael Owusiyo analiye kuadira ku 9 years ago 10 years ago anali tu bwana iniyo munali ongopangako sewero. Mwina atu ndikanakhala kuti ndikulankhula zimenezo ndi ine chifukwa ine ndinkagwira ntchito limodzi ndi iye ndipo Michael we munthu amene anali naye close kwambiri nali ine. So pano iniyo munali kuti mangobwera simunali part of the management bwanji anyake akuadirawo sana muchite reprimand kapena ndikonena kuti takuchosani ntchito ndinu munthu wokuba koma munthu anachoka kuwekha kuadirako. Lero iniyo munthu wokuti ndinu nakuza mwangobwera ndeni mukamanena kuti Michael Owusi ndi wokuba. Achimwene mwapusatu kwambiri andi character yanu anthu aite ngati kuti nthawi zina ma character athuwa tikamapanga masewerewa amachita reflect real life. Pamene paja mwaonekatu kuti mwapusa kwambiri mwalandira ndalama anthu ena akukochani zopusa chifukwa mukanakhala kuti iniyo simunalandire ndalama nthawi yomweyo mmene mukunena iniyo kuti Michael amabayo mukanapitaso nanunso mukanene ku ACB kapena ku Bungu. Komanso tu ndalama tuzikunenedwa zikubedwazi kapena katangale akuchitikazi ndi taxpayers maneto pomwe ndalama zakuadirako ndi zabungwe sizikukhuzana ndi taxpayers money. Nthawi zina kumafuna kuchenjera pagulu sibwino chifukwa umazapusa ndipaja mwayiona social media ngati mmawerenga mukaone mmene anthu akutukwanirani achisi pamene paja mwapusa kwambiri.
nkhani yomalizira imene ndikufuna ndiyilankhule pano ndikuchenjeza onse azipani kunena kuti mukapusa abale anga muzaliona siku limene lapa 16 voti mulibe. Mchitidwe womapereka zovotera ukuchitikabe muno Malawi makamaka ndi makandidate a MCP. Ndamva chisoni kwambiri kuona ndithu kunena kuti makandidate a MCP makamakanso akunchewu South pali candidate wina wakunchewu South wa MCP amene wafika saizi yosavuka kumalembera pakana makalata mmachalichi kuti kwa amene mukufuna mpunga, kwa amene mukufuna chimanga, lembanani mayina anu muyikepo chanzika telefoni, ndipo zimene zizitumiza ku Lilongwe. Tikangotumiza ku Lilongwe basi achakwera akupasani chimanga, akupasani ufa, akupasani mpunga komanso ndalama. And even nkhani ya handouts kuja kumachedwa kunchewu South, anthu a MCP komanso madera osiyana akuchita kupereka ndalama, anthu kumaziona ndalama handouts kupita kukapereka ripoti kumeki, palibe chimene chikuchitika. So inu a opposition mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa siku lina muzaona ngati mbanda kucha zinthu zitakuvutani kwambiri. Kulekerera padakafunda padajiwisa galu. Awa ni malangizo anga aulere amene ndikupereka kwa inu anthu onse osusa zipani zosusa amene mwatanganidwa kumanena kuti mufuna mupange mgwirizano oteteza mavoti, maloma kuti mupange mgwirizano oyendera limodzi kuti muwaombole a Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana wopcha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.